Kaiban iti latatawa sao masawaw makareskis sanatusi sadum na mangkir smokum sa sadum aspora mereka idahay rumpal makakaya-kaya na iday buhat-buhat ta sao niyuto mereka makakali iday kaslan masa iday rumpat iday kaslan sorod din dito iday rumpat sunasay makrak no mas iday buha ta sao sa pinti iday kaslan masa rumpat marataon maka latusa mastay mapakakalang